Hoa here mā, nō nā poro e hau te māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōpura. I teie poʻipoʻi nei, piri te 5400 horopātete nō niʻa mai i te pahī ra te Quantum of the Sea, tei fāriʻihia i te uāhu hanahana nō Papeʻete, e māpūraʻa aho pāpū teie nō te mau taʻata e ʻohipa ra i roto i teie tuhaʻa. E noa atu te ua i Vairaʻo, piri te 160 tamariʻi tei ʻāmui i roto i teie fārereiraʻa parauhia Scout, tāna faʻahaʻapiʻi e nāhea ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa, nā roto i te tāhōʻē, te faʻaturaraʻa te tahi e te tahi. E nō te faʻananea atu ai teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou iā Lucie Mamatuʻi, metua faʻaineine, tā tātou ia manihini i roto i teie veʻa. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, tē tāmau noa ra te tataʻuraʻa te Polynesian Battle Games i te ʻāua nō Vairaʻi nō te pitiraʻa o te mahana. I teie ra pō e haʻafaufaʻa mai tātou i te tataʻuraʻa teʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa, tei te fenua nei te pahī uta rātere ra te Quantum of the Sea, ʻua tīpae mai ʻoia i teie poʻipoʻi nei i te uāhu hanahana nō Papeʻete, piri i te 5400 horopātete tei pau mai nō te mātaʻitaʻi i tō tātou fenua. Hōʻē teie hutiraʻa aho pāpū nō te mau taʻata e ʻohipa ra i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, tei pāpū e ʻere ā tahi ra teie pahī ʻa fano mai ai i Pōrīnetia nei, mai tei haʻapāpūhia mai e Juliano Tautu, ʻa hiʻo mai. Nā teie noa hōhoʻa e haʻapāpū mai iā tātou e pahī rahi mau teie. Tītauhia e faʻaʻōtohe i te pahī nō te tāpiri i niʻa i te ua hau. Te pāpū, e ʻere ā tahi ra teie pahī ʻa tīpae mai ai i Papeʻete nei. Inaha, ʻua tae mai na ʻoia i te matahiti 2024 ra. I teie ra mahana, piri te 5400 rahiraʻa horopātete, tā te feiā rimaʻī e tiʻaturi pāpū ra, e rave rahihia tā rātou mau tauihaʻa. On espère, ben, pouvoir faire une rentabilité. Tiʻaturi ra vau e maraʻa atu ā tā mātou ʻāpī nō te mea e pahī rahi teie. Mea rahi te horopātete ʻia faʻaau-anaʻe-hia i te mau pahī uta rātere fāito naʻinaʻi e tae mai nei. ʻAita rā hoʻi e rāveʻa mai terā iho ā, tāʻu noa i tāpeʻa mai e mea rahi te pahī uta rātere e tae mai i ō tātou nei, maitaʻi atoʻa ia tā mātou ʻimiraʻa faufaʻa. Qui devrait nous ravir quand même côté financier. E mai tei mātauhia ʻia tae mai te hōʻē pahī uta rātere mai teie te huru i ō tātou nei, tītauhia e faʻanaho i te mau faʻanaʻanataeraʻa, te pae hoʻi nō te pārururaʻa, inaha e hopeʻa hepetoma teie. On a la chance aujourd'hui avec ce nouveau terminal croisière, hein, du port autonome, mais aussi d'accueillir le service de l'artisanat avec tous leurs artisans. E nehenehe tātou e teʻoteʻo ʻua matara teie vāhi nō te fāriʻiraʻa o te mau rātere nā niʻa mai i te pahī. ʻUa nahonaho atoʻa te mau tauihaʻa a te mau māmā rimaʻī, māuruuru atoʻa i te hau fenua, tae noa atu i te ʻoire nō Papeʻete, te tāʻatiraʻa Papeʻete Centre-Ville, te mau fare toa tei ʻiriti i tō rātou ʻūputa i teie hopeʻa hepetoma, ʻāreʻa mātou Tahiti Tourisme, e faʻanaho mātou i te tahi mau faʻanaʻanataeraʻa, e haʻapiʻiraʻa, e tē vai atoʻa ra te pupu rauhi pehe kaina. Et aussi de l'animation kaina musicale. I niʻa i teie pahī, tē vai ra te mau rātere e ʻa tahi roa ra ʻa tere mai ai i Pōrīnetia nei. Rahi te ʻoaʻoa i te ʻitemataraʻa i te mau fāriʻiraʻa, noa atu te ua. ʻOaʻoa roa vau te pouraʻa mai i roto i te ʻoire nō Papeʻete, mea rahi te ʻohipa tāʻu i mātaʻitaʻi. E noa atu te ua, e mea au roa nāʻu. E faʻaea mai teie pahī i te taʻatoʻaraʻa nō teie pō i Papeʻete nei, ananahi poʻipoʻi roa ʻoia e faʻaruʻe mai ai te ua hau nō Papeʻete, nō te fano tiʻa atu i Moʻorea. E mai Papeʻete, haere roa tātou i Vairaʻo, inaha i teie poʻipoʻi nei hau i te 150 feiā ʻāpī tei tāpapa i te hōʻē fārereiraʻa parauhia te Scout, ʻaita te ua i haʻafifi noa aʻe i te tereraʻa ʻohipa a teie mau tamariʻi, e fārereiraʻa auhoa noa teie, mā te ʻore ra e haʻamoʻe i tā rātou fā, te tāhōʻē, te faʻatura nā roto i te tautururaʻa te tahi e te tahi. ʻUa ʻāpeʻehia atu e rātou e tō mātou nei pāpaʻi veʻa ia Davidson Bennett. Nahoʻa rahi tei tāpapa atu i te ʻinirururaʻa a te tāʻatiraʻa Scout o te fenua nei. I Vairaʻo te vairaʻa i teie poʻipoʻi nei, noa atu ā te ua, ʻua tae rahi mai te mau tamariʻi, e i teie mahana, ʻiriti-atoʻa-hia teie faʻanahoraʻa nā te mau tamariʻi e maha e e vaʻu atu i te matahiti. Mea au roa nā mātou e taʻoto i raro aʻe i te fare ʻie, e tāmaʻa ʻāmui e te tahi atu mau tamariʻi. Mea au atoʻa nā māua i te ʻohipa magie e te hīmene. Maha mahana tei tāpurahia e te tāʻatiraʻa Scout o te fenua nei te tumu parau i tāpeʻahia mai, te parau ïa o te tama e tōna ʻaravihi i te pae o te hīmene, te ʻori, e te mau ʻohipa rahuʻa. Donc en fait, c'est pas pour quelques gouttes de pluie en fait qui va nous empêcher d'être Noa atu ā te ua, tē ʻoaʻoa noa nei hoʻi mātou, ʻoaʻoa i te fārerei i te tahi e te tahi, ʻāmui nō te ʻaitoui, nō te hōroʻa i te mau ʻite atoʻa o tā mātou e nehenehe e hōroʻa, e haʻapiʻi. Tā mātou hinaʻaro i teie haereraʻa, e tauturu i te feiā ʻāpī i te hōroʻa mai, e faʻahiti mai i tō rātou nei pūai, e te ʻaravihi i te pae o te hīmene, te ʻori, e te mau ʻohipa rahuʻa. Ben, voilà, toutes les hontes, toutes les petites peurs personnelles, eh ben, finalement, elles s'effacent. ʻUa riro teie faʻanahoraʻa Scout ei rāveʻa pāpū nō te ʻau haʻati maitaʻi i te mau tamariʻi, haʻapiʻiraʻa ia rātou te mau ʻohipa faufaʻa i roto i te oraraʻa taʻata, te faʻatura, ʻeiaha noa rā i te taʻata, i te Atua atoʻa rā. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini a Lucie Mamatuʻi. Lucie, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻua ʻite na tāua i teie hōhoʻa, noa atu te ua, ʻua tae rahi mai te mau tamariʻi, tāpaʻo faʻaʻite terā, e mea ʻanaʻanatae nā rātou teie faʻanahoraʻa. E mea rahi tamariʻi, mea rahi metua atoʻa, ʻere tamariʻi noa, mea au roa nā rātou teie, nāhea parau nei, teie puta ʻohipa. Tā mātou, tāpura ʻohipa tā mātou e hōroʻa nei ia rātou. Mea ʻataʻata rātou, nei mātou roto te vari. Mea maitaʻi roa. Tōna auraʻa te mea tē hapu ra te vari. E, mea ua roa rā i vai ra ʻoa. Mea ua rahi. E aha te ʻohipa tei faʻanahohia mai nō rātou, nō nā mahana e toru e haere mai nei? Nui te hautiraʻa, nui, nāhea parau nei, te tāmāʻa maitaʻi mātou, nāhea parau nei, te haʻaparauparauraʻa ia rātou, te raveraʻa te tahi mau parau ʻohipa e ʻanaʻanatae mai ia rātou. E aha te mau ʻohipa tā ʻoutou e faʻanaho, tē vai nei tuʻeraʻa pōpō ānei, nō te mea tei roto ʻoutou i te ʻāfaʻa? Tā mātou, e ua, e ua. E fō mātou, tā mātou parauhia tente, e fō mātou haʻapiʻi ia rātou nāhea. Nāhea ia patu, nāhea ia patu terā fare e parauhia e tente. Mō te taʻoto a te pō. Tē ʻite ra tāua, tē topa ra te ua teie mau mahana, i te ʻore e topa atoʻa mai ananahi, tē vai nei vetahi mau rāveʻa pāruru, e vai nei i roto ia ʻoutou, nō teie mau tamariʻi. Tā mātou puta mua roa e pāruru te mau tamariʻi. Nā mua roa. E te mātou haere mitra noa, e te pāruru, e te māʻa, e te fare, nō rātou nī ʻati rahi roa. Mai te mea noa atu ai e pūai te ua i teie pō, mea nāhea te faʻanahoraʻa nō teie mau tamariʻi? E fare hoʻi tō ʻoa, e fare hoʻi, mea uru rahi, hōʻē fare, mō te tuʻu te tamariʻi nī te ua mea pūai roa. Te fā, ʻoia hoʻi te autaeaʻeraʻa mā te faʻatura te tahi i te tahi, te auraʻa, mea faufaʻa ʻia hōroʻahia teie haʻapiʻiraʻa i roto i te feiā ʻāpī. Tā mātou e haʻapiʻiraʻa ia rātou, te haehaʻa, nāhea parau nei, faʻatura ia mātou pauroa, metua, te tamaiti, e mea nui roa te tamariʻi, e nāhea parau nei. Nō te mea ʻua ʻite atoʻa ra tāua te tamariʻi i teie tau, e tariʻa atoʻa nō te faʻaroʻo ia ʻoe, nō te mea hōʻē metua e tiʻa mai hōʻē tamariʻi, ʻaita atoʻa ʻoia i te rave, ʻia tau mai teie tamariʻi i niʻa ia ʻoe. E ʻohipa ia tā ʻoutou e rave ra teie mahana. E, tā mātou fāriʻi, mea nāhea parau nei. Tē ʻimi nei ʻoutou i te mau rāveʻa nō te arataʻi i teie tamariʻi. Arataʻi ia rātou, nā roto i te hau, nā roto i te, nāhea parau nei, terā respect, faʻatura, bienveillance, nei parauhia nei, nā roto te reo Tahiti ʻaita vau i ʻite. E nāhea parau nei. Tē vai atoʻa ra teie tumu parau o tā ʻoutou i māʻiti mai nō teie matahiti, ʻoia te mau faufaʻa ia e vai ra i roto i hōʻē tamariʻi, terā e terā tamariʻi, e aha tā ʻoe i tāpeʻa mai, mea rahi roa te mau faufaʻa e vai nei i roto i teie mau tamariʻi? E, tā ʻoe hiʻoraʻa. E, tāʻu hiʻoraʻa, te tamariʻi, e te mea ʻōhie roa, nō teie mahana, e nei rātou moa mai te tele. Tē vai nei te parau o te hīmene, tē vai ra te parau nō te ʻori, tā ʻoutou ia i faʻaʻohipa nā teie poʻipoʻi nei? E, ʻori, te hautiraʻa, te hīmene, te hīmene atoʻa, te hīmene scout, e te pure atoʻa, te tahi māvaiti pure mō mātou, e mea maitaʻi roa mō mātou. Tōna auraʻa, muri mai i te faʻanahoraʻa, e aha te ʻohipa i tupu? Nā. E rave faʻahouhia teie faʻanahoraʻa? Roto tā mātou faʻanahoraʻa? Tā ʻoe uiraʻa? E faʻahouhia rātou roto tō rātou mau ʻutuāfare, mea nāhea te faʻanahoraʻa, ʻia oti nei? Ā, ʻia oti nei, hoʻi rātou i ō rātou. E muri mai, nā mātou ā parau ia rātou, āhea mātou fārerei ai. Māuruuru maitaʻi Lucie nō teie mau haʻapāpūraʻa, tē tiʻaturi nei au e faʻaitoito maitaʻi ʻoe i te paraparauraʻa tō tāua reo i teie pō, māuruuru maitaʻi iā ʻoe. Māuruuru. Terā, hōmā vaiiho roa tātou i teie tumu parau, haere roa tātou i Punaʻauia, inaha i te roaraʻa nō teie mahana, ʻua faʻatupu te ʻutuāfare ʻo Hilinaʻi Tamariʻi Purotu nō Punaʻauia i te tahi tāmāraʻa pereʻoʻo te fā, e ʻimi i te faufaʻa nō te tauturu i teie tamāhine nō Punaʻauia, nō te māʻitiraʻa purotu nō Tahiti e piri mai ra, e ʻite mai ʻoutou mea hōʻē teie ʻutuāfare, ʻua fārereihia atu e rātou e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, ia Naya Bennett e ʻo Mere Teato. Poʻipoʻi roa tō te ʻōpū fētiʻi o te purotu nō Punaʻauia i te tiʻaraʻa i te fare ʻoire nō Punaʻauia, nō te fāriʻi i te mau hoani. Mai te moʻotua tae atu i te mau metua paʻari, mea tāhōʻē maitaʻi te ʻōpū fētiʻi nō teie mahana horohororaʻa pereʻoʻo tā rātou. Tē ruru mātou te ʻutuāfare Tamariʻi nei i te mea fare ʻoire nō Punaʻauia, nō te tauturu tō tātou mea purotu nui nō Punaʻauia, nō te mea e haere ʻōna tatauraʻa i niʻa i te mea ʻōroʻa, mea Tahiti, Miss Tahiti, hein? E nō reira, tē ʻimi mātou te mea te faufaʻa, hein? Nō te turu iāna, e nō te faʻaitoito mai iāna. Rave ʻataʻata, e mea, mea ʻōroʻa mea ʻutuāfare teie, mai te peu e ʻaita, ʻa tahi rā mātou e ruru, hein, i ʻō mai i te mea fare ʻoire nō Punaʻauia. E ʻaita, mea ʻoaʻoa roa mātou, hein. Mea nā roto i te ʻaitauiraʻa i te mau hoa, e nā niʻa atoʻa i te tahua natirara Facebook, tō rātou faʻatianianiraʻa i tā rātou faʻanahoraʻa nō teie mahana. ʻIa tupu anaʻe te māʻitiraʻa purotu, tītauhia iho ā i te hōʻē tāpura faufaʻa, te tumu atoʻa ia vetahi mau hoa i pāhono ʻōhie noa i teie tītauraʻa a te ʻōpū fētiʻi. Mai tōna iho ā neʻineʻiraʻa tōʻu mātauraʻa ia Hilinaʻi. E ʻua mātau maitaʻi au i tōna metua vahine. Mea faufaʻa roa nōʻu i te haere e tauturu i teie faʻanahoraʻa, e te feiā tāʻu i mātau. Feiā ʻāpī teie, e turu iho ā ia. Hou roa atu e tatau atu ʻoia nā muri i te tahi atu mau purotu nehenehe atoʻa, e tiʻa iho ā e tauturu iāna, tauatini i niʻa i te hānere. Taʻa ʻē noa atu teie faʻanahoraʻa horohororaʻa pereʻoʻo, ʻua faʻataʻa atoʻa te ʻōpū fētiʻi i te tahi hoʻoraʻa māʻa, te keukeu, nō teie ʻāvaʻe mē. Faʻaea noa tātou i te ʻoire nō Punaʻauia, faʻanuʻu ra tātou i te māhora nō Vairaʻi, teie te pitiraʻa o te mahana faʻanahohia ai te tataʻuraʻa Polynesian Battle Games. Nō teie pō e tāpeʻa mai tātou i te parau nō te tataʻuraʻa teʻa, tā Désiré Teivao e haere roa atu e hiʻo, tumu parau ra teie tātarahia mai e Naya Bennett. Nō te piti o te mahana tataʻuraʻa, toru raveraʻa ʻāpī faʻataʻahia, te Devil's Sprint, tītauhia te vitiviti, te pūai e te aho. Te Snatch Inferno, tītauhia te pūai e te haʻamahuraʻa i te amo i te tāpau. E te tuhaʻa hopeʻa, tīaʻihia i te mau māʻona, inaha ʻaita roa atu rātou i mātau i te reira, te tuhaʻa o te sharpshooter, i reira i faʻaʻohipa atoʻahia ai te teʻa. Maoti te mahana nō inanahi ra i roaʻa ai ia rātou i te tāmatamata i te teʻa i ʻōhie mai i teie mahana. Nō ʻō nei mea roa, tiʻaturi iho ā vau ē, e ʻārearea maitaʻi mātou, teie te raveraʻa taʻa ʻē nō teie Polynesian Battle Games. Auē te faʻaineineraʻa nō inanahi ra, ʻua tano riʻi mai te teʻaraʻa. Tītauhia e tāmaru maitaʻi iā ʻoe hou ʻa teʻa ai. Rāveʻa atoʻa teie e ʻia hoʻi maru noa mai i te hutiraʻa aho nō te mau tuhaʻa i muri mai. Tanotano noa te mahana tataʻuraʻa mātāmua nō māua. ʻUa tāmata māua i Tūraʻi i teie mahana, ʻia hoʻi riʻi mai māua i mua. ʻAita atu e rāveʻa e tuʻu te hopeʻa. Maoti te tītauraʻa o Arnaud Cressman nō te tōmite faʻatupu o te tataʻuraʻa, te ʻāmuitahiraʻa o te teʻa nō Pōrīnetia i ʻāmui ai i te faʻanahoraʻa. ʻOiʻoi nō te pāhonoraʻa i te taeraʻa mai, e ʻoiʻoi atoʻa te mata o te peretiteni i te ʻiteraʻa ē, e faito maitaʻi tō vetahi mau māʻona. Te tahi tūʻaro terā, ʻaita paʻi, nā hea parau na, e parare ra, nā roto i tā terā huru faʻanahoraʻa mai terā, pēneiaʻe, pēneiaʻe mau taʻata e ʻanaʻana tae mai nō te haere mai te teʻa, te reira mātou, teie mātou, haere na. Tē ʻite ra vau te mau feiā i haere mai, e piti noa mahana rātou te haʻapiʻiraʻahia nō te ʻohipa teʻa, tē ʻite ra vau mau taiʻo, mea faʻahiahia roa. Mea faʻahiahia roa. E haʻamanaʻoraʻa 340 māʻona taiʻohia ra i roto i teie tataʻuraʻa, 115 o rātou e mau vahine ʻoia. Ananahi te mahana hopeʻa o te Polynesian Battle Games i tupu ai, piti tuhaʻa ʻāpī faʻataʻahia, te grinder e te lift and fly. E teie faʻaararaʻa nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, tei raro aʻe o Niʻa Mataʻi mā i te faʻaararaʻa ʻūpuatau nō te ua pūai, nō te toeʻa ra o te mau motu tei raro aʻe ia ʻoutou i te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa nō te uira i te ua, nō reira homa ʻa vai ara noa i teie pō. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Davidson Bennett, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.